Knud Molini, Unga Jakobsenikkut, ilistissatik aasinnaavaat. Tassa Sisimiormiut taava. Pia Sørensen, 7-3. Aana eqqissiivilluni ingerlaarpoq. Tassa Pia Sørenseniusimassaaq. Tassa Sisimiormiut massakkut unammisitaat nutaaginnangajaagamik pingaartumik arnartai. Tassa aatsaavissuaq tamarmik peqataapput ukioq manna. Taamanut unammersuarnermut. Aajunalu Pia Sørensen, Sisimiut holditsinni. Nummer 7-itut inississallutik. Pissanganassaaq aappaagummut Sisimiormiut qanoq amerlatigissanersut, ila. Aap, soqutiginnittut amerliartoramik. Aap. Aamma kajumissutsimik suliaqartut eqeersimaaramik. Aap, suu. Taamatut. Kattuffimmi siulittaasuusimasoq Enoksen, qanormaa ateqarpa? Jaakup Piitaq. Jaakup Piitaq Enoksen aamma eqeersimaartoq. Sisimiunut uuternikuugami taamaammat unikaallakkaluartoq ingerlateqqilerpaa. Suu. Amerliartorput. Torrak. Nummer 7-itut inississallutik. Takusinnaasarput aajuna Pia Sørensen, Sisimiuneersoq. Sisimiut hold 1. Apuuffissap tungaanut ingerlaarujoorpoq. Ilulissat hold 3 løber. Piiaannaat parrupput. Aanalu Pia Sørensen apuuppoq, 1 time 20 minutsit atorlugit. 1 time 20 minutsit. Tassalu arnat U15 qummut ukiutsinni kaffit paqqunnerat naammassigalermat angutit aallaqqaartussat piareersarpuagut. Tassa Ilulissarmiut hold 3-mini kingulliulluni apuukkiartortoq tassaavoq Pia Svendsen. Tassa arnat iligiikkuutaarnerat naammassiliivippoq ila. Aap. Tullinnguupput. Angutit. Iligiikkuutaat 11 angutini peqataassapput. Aap. Massakkut takusinnaasarput tassaavoq Pia Svendsen, Ilulissaninngaanneersoq. Pia aamma Ilulissani aaqqissuussani ulapaarluinnartut ilagivaat. Aap. Suu, unammeqataallunilu saniatigut. Aanalu tikikkaluttuarpoq Pia Svendsen, Ilulissat hold 3, nummer 8-tut inississallutik. Kiallu peqatigivai Maren Jensen aamma Akisooq Carlsen. Paqqunneq takisuuvoq. Iligiikkaarlutik paqqunnerat naammassigaluttuarpoq. Aanalu Pia Svendsen, nummer 8-tut, ilinilu inississallutik. Aap. Tassa taamaalillutik. Iligiarlutik paqquttut. Kingulliit tikittut. Ilinniarmiut iligiivisa pingajui. Atorsimavaat 1 time 22 minutsi 40 sekundillu. Tassa nummer 8-aallutik. Immaqa siulliit pingasut taalaartuugukkit aat. Aap. Ja. Tassa iligiikkaarluni paqqunnermi arnat unammineranni nummer 1-inngortut tassaapput Ida Nielsen, Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma Angerlaq A. Olsen, taakkua Nuuk hold 1-iupput. Taava nummer 2-nngorput Ilulissarmiut hold 1-ii Sørine Broberg, Sikkerninnguaq Kortsen aamma Berti Reimer Søholm. Nummer 3-nngorput Aminnguaq Mathiussen, Johanne B. Tobiassen aamma Paninnguaq Olsvig. Tassa taamatut inissipput. Arnat piareermata tullii piareertussatut. Nummer 1-atik aasaqattaarpaat piareersaleruttorput. Kaaleeraq ukua arnat iligiikkuutaarnerat naatsukullammik naliliiffigissagutsigu qanoq isumaqarpit? Tassa aallaqqaammut pissanganarsigaluarpoq. Aallaqqaaterpiaani aammalu tulliani. Tassa Sikkerninnguup Ivinnguaq angugaluaramiuk. Kisianni tassa Ivinnguaq siuariarami, Ilulissarmiut nummer 2, qanoruna. Siulliunertik annaavaat tassani. Suu, tassa Nuummiut oqaannarsinnaavugut ilimagisaareerput aamma. Ilulissarmiut etsiusimasuugunik tupaallatsitserujussuarsimassagaluarput. Uku nummer 2-nngortut ataatsimik isigalugu Sørine Broberg siuttuusaqattaartoq tupaallatsitsivoq ukioq manna. Aap. Qaannat unammersuarneranni. Suu, suu. Tassa taamaappoq. Taamaakkami pissanganarsigaluarpoq ukua siuttuujuaannartut unammillerneqalernerat. Suu, tassa pissanganartorujussuanngoraluarpoq. Tassani. Tassa aappaagussamut pissanganassaaq Ilulissarmiut siuariaqqissanersut. Ilumut. Aamma Ilulissarmiut peqataatitaat assut ukioq manna ingerlarsortorujussuupput. Aap. Ilaa tassami Sisimiormiut ukua ilai nutaraagaluarput. Aap. Kisianni aamma Nuummiut Ilulissarmiullu taakkua tulleriinneri eqqarsaatigissagaanni uku Qaqortormiut peqataatitaqartuaannangajapput aamma ilaa. Aap. Suu. Ja, suu. Ja, taava tassa tullinnguuttut iligiikkaarluni paqqunnermi angutit aamma taakku pissanganartorujussuussapput, ippassaq takisuumik paqquttoqarnikuuvoq, ullumikkut ukua iligiikkaarlutik paqquttussat pissanganassapput aamma qanoq inissikkumaarnersut, ingerlaarfissaat angutit. Aap. Aajuna aallarfimminngaanniit, aallarnerminngaanniit tikittarfik aallartarfimminngaanniit Noahsuk kaajallariarlugu qaaqqat, tassa Hotel Arctic eqqaaniit Puttaqut kaajallariarlugu. Aap, tassa. Napparsimaviup ataatsigooriarlutik apuukkiartortassap, tassa Nuunnguamut nuigaangasa uagut qinngutini isigisinnaanngortaratsigit. Tassa paarlaattassapput tikittarfimmi Puttaqutit uku marluk iluanni. Aap, tassa taanna angutit inersimasut, imaluunniit angutit utoqqasaat inersimasut inuusuttullu parruffiat, naatsumut parruffiat, taanna atortussaavaat. 4 kilometer missarluinnaaniippoq. Ilulissat hold 3, Startnummer 1, amigaatigivagut, angutit aallartitinniarlugit. Tusarpisiuk? Tusarpisiuk? Arnannguaq ajoratik, unammersuarnini apassivaat! Apuuppunngooq, apuuttut pilluarlik. Ja, pilluarlik. Taava tassa nipilersuummik immaqa massakkut uku angutit piareernissaasa tungaanut nipilersuummik akunniliilaassaagut. Unammersuarneq 2023 naammassivarsi, pilluaritsi. Aap, angutini nakkutittiisuussat umiatsiaaqqami ilumut ataatsimik angaateqartuarpoq. Pissutsimik juulluni, perussuteqarnerluni. Aap, ukua normunik pinisavut kingulliit piareeriarpata aallartissaagut. Ullumikkut iligiiaarluni paqqunnarmi unammineq kingulleq. Angutit 15-inik qummut ukiullit iligiiaarlutik paqqunnissaanni siulliullutik aallartuusussat taajulaassavakka. Nuuk hold 1, Ujarneq Tobiassen. Nuuk hold 2, Sinni Tobiassen. Pavia Tobiassen. Nuuk hold 3, Karl Kleist. Akanna. Sisimiut hold 1, Noah John Davidsen. Sisimiut hold 2, Hans Peter Jeremiassen. International, Louis Mathiassen. Akanna. Ilulissat hold 1, Fritz Johansen. Ilulissat hold 2, Amaju Geisler. Amaju Geisler. Ilulissat hold 3, Søren Biilmann. Ja, Ilulissarmiut hold 3 kippunngooq, kiisalu Uummannarmiut hold 1, Arne Nielsen. Akanna. Qaqortoq hold 1, Salik Rasmussen. Ja. Kiisalu Qaqortoq hold 2, Unga Isaksen. Aajuna. Unammisussat tamarmik imaaniilersimanerput, Søren Biilmann aallarfimmut apuuteriarpat, angutit 15-inik qummut ukiullit ilagiiaarluni pakkunnissaq aallartissavarput. Tassa ilagiikkaarluni parrunnermi angutit unammisussat holdit katillugit aqqaniliupput. Nå, uku kisillualaariarlugit. Ukioq manna parrutilersut angutit ullut kingulleq nuki kingulliit nuannisarneq kingulleq. Takusinnaasakka malillugu 12 piareeqqapput. Aamma taamaappoq, ja. Holdit 12 piareeqqapput. Søren Biilmann, imuallalaarluni. Jeremiassen, siuattalaarsinnaavoq. Alialu. Angutit 15-inik qummut unammisut. Ingerlalluarisi. Fem, fire, fire, tre, to, en. Aallarput. Angutit 12 ilagiikkuutaarlutik parrullutik aallarput. Massakkut Noahsut tungaanut ingerlaartussanngorput, pissanganarporlu kikkut siuttuullutik ingerlaassanersut. Noahsunninngaanniit puttaqutit marluk kaajallareerunikkit Nuunnguup tungaanut ingerlaassapput, taavalu tikittarfimmut pigunik tikittarfiup akornanniit puttaqutit marluk akornannorsamik tunniussisussaassapput. Pissanganarluinnarpoq qanoq inissittoqassanersoq, ippassarmi takisuumik parruttoqarnikuummat. Nukiit kingulliit qularnanngitsumik atorneqartussaassapput. Aamma Kaaleeqqap oqarneratut pointit inissinnissaannut massakkut unammineq isumaqartorujuusinnaavoq. Ippassaq takisuumik parruttoqarmat Fritz Johansen Ilulissaneersoq pissartanngorpoq. Massakkullu uku siuttut ingerlaartut imminnut naligiikannerput. Ippassaq parrunneq eqqarsaatigissagaanni tassa ippassaq takisuumik parrupput. Tassanilu tupaallaatigilaarpakka Sisimiormiut tassa normu to-lu, fire-lu, syv-ilu inissiffigigamikkit. Taamaalilluni taakku sukkassusaat tassani angusaat eqqarsaatigissagaanni takisuujugaluartoq. Ajugaanissaminnut periarfissaqarpoq. Kisianni apeqqutaavoq soorunami uunga naatsut Naatsoq taanna 4 kilometer aqqutigineqartartussaagami apeqqutaassaaq assoruullaqqinnerit. Tassani sukkanerussaapput. Taavalu Ilulissarmiut Fritzi Uilu taakku Johansenit sukkaqatigingajapput. Ettilu trelu pigamikku taavalu aamma Karl Johan pingajussaaq ullumikkut. Ja. Pissanganartorujussuuvoq qanoq angusaqarumaarnersut. Kiisalu Nuummiut taakkua ataataa ernerilu marluk iligiittut. Nuummiut hold 1 aamma siullermik ilaajuaannangajakkamik. Taamaattumik naligiikannernissaat ilimanarpoq. Aammalu Uummannarmiut Arne, Apollo, Jens Rilo, Jens 03, Thomassen. Taakkua aamma ajugaariataarnissaminnut aamma periarfissaqarput. Taava peqatigiiffiit avataani ukua peqataasut Tasiusaminngaanneersut Knud Mathiassen, Karl Olsvig aamma Algot Zeeb. Taakku pissanganarpoq aamma qanoq inissikkumaarnersut. Aap. Tassa massakkut tassa ataatsimiikannerlutik aasiit ingerlaarput. Pissanganassaaq kina Nuuarsummi puttaqummik uiaaqqaassanersoq. Tassa taanna puttaqut uiariarlugu taava qaaqqanut ingerlassapput, taava taanna puttaqut uiariarlugu aamma maanga apuukkiartussallutik, tassani paarlaattussaallutik. Tassa silarput maani pitsanngoraluttuinnarpoq seqinnilerluni nuissallu maanga kuiavariartuaarlutik. Pujoq qullarami seqinnilerlunilu nuanneq. Tassa uku parruttut iligiaarluni angutit inersimasut parrunnerat naammassippat unammersuarneq tamaat naammassissaaq. Aana pikki ippeqilersimagunarami ippernaarsaammi. Tassa siulliit parruttut Nuugaarsummi puttaqut uiagassaq siulleq ungasigunnaarpaat. Tassa ippassaq aallarteqqaarnermi puttaqut tikinneqarpoq 8 minutsit aallarnerminngaanniit qaangiuttoq, massakkut tassa 7 minutsinngorpoq. Apeqqutaassaaq massakkut qanoq sukkatigisumik ingerlaassaneraat puttaqutip tungaanut. Tassa aajuna takusinnaassatillu iluliamineq puttaqutip eqqaaniippoq. Takusinnaavarput sarfangaatsiartoq. Taakani una Ilulissat sukkalaartumik ingerlavoq. Qaaqqat tungaanut sarfaatilluni. Aap, tassa parruttut uani assini takusinnaanngorpagut. Siulleq Iluliarmiorpasippoq. Tassa Fritsiorpasissaaq soorlu siulleq. Puttaqut tikilluunnilerpaa siulliup. Aaku aamma Paatit Qaqortoq tassa Tasiusarmiut. Aap, Fritsiugunarpoq saneqquppaa tassa. 8 minut 35 sekundi. Aap, tassa tulleriiaaginnarlutik massakkut Puttaqut uijakaavaat taavalu qaaqqat tungaanut ingerlaarlutik. Puttaqut tassaniittoq uiariarlugu maanga paarlaakkiartussapput. Tassa 9 minut. Maannakkumullu Nuaarsummi kaajallatut siulliit Fritz Johansen, Arne Nielsen, Noah John Davidsen, internationalerfinilu peqataasoq Knud Mathiassen, tallimaallutik Nuuk hold 1, Ujarneq Tobiassen, siulliit tallimat. Aap, tassa Ilulissarmiut siulersortarpalupput Fritsi Puttaqut uiagassaq uiaqqaarmagu. Taavalu tulleriiaaginnarlutik Sisimiormiut aammalu aatsaannguaq tassa oqaatigisaat taakkua Puttaqut uiareerpaat aamma Tasiusarmiut aamma tassani ilaapput. Aap, assimi takusinnaanngorparput. Puttaqut tulleq uiagassaq Fritsip tikilluinnarpaa. Aanalu tullersortaa aamma ungasippallaarnagu malinnittoq aamma uiariartorpoq. Tassa massakkut Fritsi maanga aallartarfiup tungaanut aallarpoq. Tassani paarlaallussaallutik. Taavalu maani paarlaakkunik aallartittussaassavaa Ernertik Uwe Johansen. Taava tassa tulleriiaaginnavillutik aamma Puttaqut uiarpaat. Arctic ataani uiartussat siulliit marluk uiappalerput. Frits Johansen, Ilulissat, Arne Nielsen, Uummannaq. Siulliit pingasut. Ilulissat hold 1, Uummannaq hold 1, Sisimiut hold 1. Maanga kujammut aallarpalupput. Paarlaaffissap tungaanut. Tassa siulliit Fritsi taavalu Arne. Kiisalu Sisimiormiut Noah John Davidsen, taakkua pingasuullutik maanga paarlaaffissamut ingerlaarput. Tassa Fritsi malippaat qaannat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tassa tulleriiaaginnarlutik malinnipput. Taakkua malinnittut. Unammisut aallarfiusuukupput taquti akornanni paarlaassuunneq ingerlajumaarpoq. Tulliullutik ingerlaartuusussat Uwe Johansen, Ilulissat, piareersimavoq, Nuka Iluk Svendsen. Akanna Nuka Iluk ikilerpoq. John Eliasen. John Eliasen, tulliulluni akanna ikilersoq, aallartissoq. Apulusi, Uummannaq. Kaaleeraq killiffissiulaassagutta qanoq inissisimarpat? Aap, tassa veteranit aasiit siullersaapput, tassa Fritz Johansen, 1965-imi inuunikoq. Taavalu tullersortigalugu 1964-imi inuunikoq Arne Nielsen Uummannaminngaanneersoq. Taavalu naligiillutik ingerlaarpasipput Noah John Davidsen Sisimiuninngaanniit. Nikolaj G. Jacobsen. Aammalu Nuummiut, Tasiusarmiut. Tassa ingerlarsortorujussuupput. Minutsit massakkut 17-it ingerlareerput. Arne Nielsen, Uummannaq. Kiisalu Nuatsiorp Davidsen, Sisimiut. Sisamat ingerlaarput, Akuleriinni unammeqataasut. Kiisalu Nook Holitsiani unammeqataasoq, Ujarneq Tobiassen, kiisalu Knud Mathiassen, sanilerillutik ingerlaarpalupput. Aana assimi takusinnaavarput tassa. Soorluuna Fritzip Nuunnguaq qanilligaa. Fritzi, kingumut siunersortaat. Suu. Ilaanni sumiinnersut nakkutigeqqissaarpai. Fritzimut paarlattaasussaq. Uwe Johansen paarlattaassaaq. Ataatamisullu kiateqarpoq. Piareeqqavoq. Tassa siorna peqataagamik ataatanilu sukkaqatigiittaqattaarput. Miatsiaraq siulersortaasoq Nuunnguaq Tunuuvoq. Taamaasilluni ilimagineqassaaq siulersortiullutik ingerlaartut naliliivissut Fritz Johansen, Ilulissat, Arne Nielsen, Uummannaq, Nuatsiorp Davidsen, Sisimiut, Akuleriinni. Knud Mathiassen, kiisalu Nuuk hold 1, Ujarneq Tobiassen. Aap, aana Fritz Nuujoq. Fritz Johansen, Ilulissat, Nuunnguaq avaqqutsiarlugu paarlaaffissamut ingerlaarpoq. Kiisalu qaannani siulersortaasoq Ilulissaninngaanneersoq Fritz Johansen, Nuujoq. Aamma tullia Nuujoq. Arne Nielsen, Uummannaq. Aamma aana Nuujoq, Arne Nielsen, Uummannaminngaanneersoq. Taassuma paarlatsissavaa Akulu Zeeb, Uummannaq. Kaaleeraq minutsilersuivoq. Tassa pingajuusoq soorluuna kataatilaarsimasoq aana aamma Nuatsiaq Davidsen aamma malinnavillutik aajuku Nuunnguakkut nuerarput. Yes. Massakkut Iluniarmiut paarlaatilerput. Aap. Tassa tunniuppaa 21 minutsit 8 sekundillu. Aajukulu imminut qanittuararsullutik aamma nuinikuupput. Nuissisaqattaarput aajuku. Qajaq Sisimiut. Aap. Qajaq Sisimiut. Hold 1-ianinngaanneersut Nuatsiorp Davidsen, kiisalu Ujarneq Tobiassen. Arne. Hold 1-ianinngaanneersoq, 21.30. Arnep Apulu aallartippaa. Arne Nielsen. Tassa Uummannarmiut. Aana iluani aamma Ilulissani, Akuleriinni peqataasoq Knud Mathiassen, Akuleriinninngaanneersoq. Aajukulu ataatsikkorluinnaq tunniussipput Qajaq Nuuk, hold 1, kiisalu Qajaq Sisimiut, hold 1, Nuatsiorp apuuteriarpat, kiisalu Ujarneq apuuteriarpat, tunniullutik aallarput, Pavia Lynge, Nuuk, kiisalu Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Aamma aajuna. Angutini qajartortani arfinilittut inissisimalluni Pavia Tobiassen. Qajartoq hold 2-ninngaanneersoq. Paarlatsigissallugu William Wilhelm Egede. Aamma akanna Nuup Kunujuvoq. Salik Rasmussen, nummer 7 inissisimasusut, Qaqortuminngaanneersut, kiisalu akanna aamma Nuup Kunujuvoq. Nuummiut hold 3-ninngaanneersoq Karl Kleist. Aammalu Qajaq Sisimiut hold 2-ninngaanneersoq Hans Peter Jakobsen aamma oqallisuugaannarlugu ingerlaarpoq. 13-imik normullit taakku suminngaanneerpat. 13-ertaqaramik, uani nissimiinngillat. Ja. Maluginialaarumaarpagut 13-imik normullit. Minut tunniussissalluni. Marco S. Rasmussen, Norsamik tunineqarpoq. Taamaalilluni ingerlaarsinnaavarput Marco Rasmussen. Tassa. Aamma aana qajallaffimmut apuuppoq. Skærmikkut mikinermik takusinnaasarput malillugu Uwe Johansen massakkut siuttuulluni ingerlaarpoq. Nummer 2-mut ungasippallaanngilaq, aajuna takusinnaasarput Uwe Johansen Ilulissaninngaanneersoq. Aajuna Qajaq Sisimiut hold 2-ani paarlaatissaq. Assimi mikinermiipput. Hans Peter Jeremiassen. Norsamik tunniussisut. Paarlatsigissallugu William Olsen. Aamma aana Nuup Kunujuvoq. Angaju Geisler, Ilulissaninngaanneersoq. Tununnguani aamma ingerlaaqatigaa Søren Biilmann, paarlaatissaq. Aap, aajukua paarlaatissat, Sisimiormiut hold 2-i. Paarlaatissat iluani piareersimapput. Hans Peter Jeremiassenillu Norsaq ingerlateqqissavaa William Olsenimut. Paarlaassornermi oqaatigisarput Søren qaangersimanerpaat avannamut siulliit. Siulliit tassa Nuuaarsuup tungaanut ingerlaarput. Ilulissarmiut hold 1-inngaanneersut Søren Biilmann siullinnguulaarluni. Tunuaniittuni aamma Angaju Geisler. Paarlatsigissavat John Eliassen. Kiisalu Nuka Inuk Svendsen. Tassa højttalerikkut oqaluttuusoq Jakob Peter Enoksen ila. Aap, tassa aap. Malinnaasorujussuuvoq taanna aallaavigalugu tassa nalunaarsuilluta pivugut. Uku assit ungasinnermoortut tassa sapinngisamik malinnaaffiginiarsarivagut. Jakob Peter unammeqataanikuugami tassa malinnaaqqissaarpoq. Ungaaq Isaksen. Isaksenimmi allaqqavoq uani. Ja. Aajuna arsaataasissaq Nikolaj. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Tassa Nuummiut holdii pingasuupput, Sisimiormiut holdii marluk. Peqatigiiffiup ataatigut peqataasut ataatsit. Ilulissarmiut pingasunik holdeqarput, Uummannarmiut, Qaqortormiut imaluunniit Uummannarmiut ataatsimik holdeqarput, kiisalu Qaqortormiut marlunnik holdeqarlutik. Angutini, marluttani. Kaajallappik siulleq tamakkerneqarsimanermat. Pissanganaq tassa. Aajukulu kingusinnerusukkut paarlaalerput. Aap. Qaqortormiut hold to-i. Uma Jakobsen, kiisalu Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortuminngaanneersut. Ja. Taamaalilluta oqaatigisinnaavarput. Angutit qajartortut tamarmik aappassaanneerinnissaminnut aallareersimalerput. Kaaliaq massakkut pissanganartua tikipparput. Ilaa. Aap, suu. Tassa tikikkiartortussat ukua siulliit. Tassa Uwe Johansen Ilulissat siulersortaavoq. Quttaq ungasiunnaarpaa aamma Nuaarsuup saatungaaniittoq mujagassaq tassanngaanniit qaaqqanut ingerlassaaq Puttaqut taanna kingulleq. Uiariartussallugu taavalu pingajortik aallartittussaallugu. Aana aappaluttumik kiatilik. Uwe. Naamik una tullia. Aa, aap. Tullia. Soorluuna qanilliimilaarsimasoq Uwimut. Kingullermik paasitinneqaratta. Immaqa Pavia immaqa, Pavia Tobiassen immaqa. Nuummiut aappaluttumik kiateqakkajuttaramik. Aap. Soorlu ilatik katangaatsiarsimagaat aana nuivoq. Nuaarsukkut Puttaqut ilaa. Aap, Uip Puttaqut uiarpaa, Uip. Tassa assi ungasinnerpaaq takusinnaasaq tassaniikkallarami. Aakkua marluk malinnaasut. Taakkua Uummannarmiut Sisimiormiulluussapput. Uummannarmiut Sisimiormiullu. Nummer tre, fire-tut ingerlaartut. Ja. Siulliit marluk Nuaarsummi. Kaajallareersimalerput Arctic ataanut, kaajallappik kingulleq, kaajallaffigiartussallugu. Kiisalu aamma Nuaarsummi aputtuanilerlutik aamma taakku palikkaasut pingasut akuleriinni Nuumminngaanneersortut. Tassa imaappaluppoq Ilulissaninngaanneersut suli siuttuupput, tullersortaallutik Uummannaminngaanneersut, pingajuattut ingerlallutik Sisimiuninngaanneersut, sisamaattut ingerlaarlutik Nuumminngaanneersut, tallimaattut ingerlallutik Akuleriinni peqataasut. Aap, ingerlaarneri nikippallaarsimanngillat. Nuaarsummiittoq. Taamaasilluta. niueqorujussuanngitsup nalaani aallartussat, pingajuallutik aallartussat paarlaaffissamut paarlaakkiartussiinnarsipput. Aap, tassa Iluniarmiut Uwe Johansen siulersortarpaluppoq malitsigalugu Apollo Zeeb Uummannaminngaanniit taavalu pingajulluni Sisimiuninngaanniit Jens Christian Davidsen aammalu sisamaattut Nuumminngaanneersut. Tassa ingerlaarpalupput. Aap, massakkut takusinnaavara puttaqut kingulliup uiagassaq uiarneqartoq. Tassa Uwe Johanseniussaaq taanna. Taava malittai aamma puttaqummut ungasippallaarunnaarput, tassa Apollo Zeebiusimassaaq Uummannaminngaanneersoq. Tullersortaa Sisimiormiussapput immaqa. Kinguaatilaarsimapput Sisimiormiut. Tassa Uikkut Apollolu ingerlaarput maanga paarlaaffissamut. Angutit maqquttut Arctic ataani KNF-ip kingulleq uiarpaluppaat. Siulliullutik Ilulissaninngaanniit hold 1, Uwe Johansen. Nummer 2-ullutik ingerlaarput Uummannap hold 1, Apollo Zeeb. Nummer 3 uiaakkiartorpoq kingullikkut Jens Christian Davidseniusimassaaq, Sisimiut hold 1. Aap. Tassa siulersortaasut Uwe Johansen aamma Apollo Zeeb Uummannaminngaanneersut taakku ilatik ungasillilaarsimagaat soorlu. Ja. Tassa uku ingerlaartut paarlatsigisassaat. Ukuusussaassapput Karl Johan Thomsen, Ilulissat, hold 1. Ilitsiaqqaaq Olsen, Ilulissat, hold 2. Malik Jensen, hold 3, Ilulissaninngaanniit. Uummannaq hold 1, Jens 03 Thomassen. Qaqortoq hold 1, Abel Jakobsen. Nuuk hold 1, Sinni Tobiassen. Nuuk hold 2, Johan Sigurdsson. Nuuk hold 3, Mikisuluk Jensen Poulsen. Sisimiut hold 1, Kunuunnguaq Davidsen. Sisimiut hold 2, Nukannguaq Enoksen. Akuleriit, Algot Zeeb. Qaqortorlu hold 2-minngaanneersoq Aron Geisler, tulliullutik aallartuusussaapput. Aap, assimi takusinnaavagut tassa. Uwe Johansen Ilulissat siulersortaalluni. Aamma aana ingerlalluartorujussuuvoq Apollo Zeeb Uummannaminngaanneersoq. Taavalu kingulliungaatsialaarluni Sisimiormiussaaq Jens Christian Davidsen. Kaajallannissamik Norsami tunniussinissaq pissanganaallak. Aap. Tassa. Iligiit pingasuusut pingajui tassa ingerlaartussanngorput. Tassani nikittoqariaannaavoq aamma. Uip angunni paariaasia. Assigisorujussuuaa. Suu. Suu. Pissanganartoq ilagivaat aamma aappaagumut sumimitaava unammersuartoqassava? Tassa iligiikkaarluni paarrunneq naammassineqarpat aaqqissuisunit oqartitsissaagut. Taanna. Aap. Iluatsissuarput naliliisitsisariaqaratta aappaagunik pilersaarutit tusagaqarfigilaarniassagatsigu aamma. Aap. Imminnut ungasialaarput ila uku takusinnaasagut siuttoq tullersortaasorlu. Aap, tassa. Ja. Uwe Johansen, Ilulissat. Apollo Zeeb, Uummannaq. Taamaalillutik paarlaaffimmut paarlattussaavaat Karl Johan Thomsen kiisalu Jens Holmgren Thomassen. Ja, tassa piareertussat taaneqarput massakkut Karl Johan Thomsen aamma Jens 03 Thomassen. Aap, aajuna angallat siulersortaasoq. Nuliip Nuunnguakkut napparutaa nuereernikuuvoq. Aajunalu. Aqqutissiuisarput, umiatsiaaraq, malittagarput. Siulliulluinnarpoq, Nuunnguakkut. Pissanganassaaq. Fritzip ingerlanera tassa 21 minutsit 8 sekundillu. Norsaq tunniunnissaata tungaanut. Taava Uwe qanormitaava massakkut 41 minutsit 30 sekundillu ingerlareerput. Aap. Tassa Uwe Johansen Nuunnguakkut, Nuunnguaq uiararlugu maanga paarlaaffissamut kingullermut ingerlarsarpoq. Qaqugu-mitaava Apollo Zeeb Uummannaminngaanneersoq nuissava? Takussavarput. Uummannarmiut qanilleriarsimanersut Ilulissarmiunut. Paarlatsigisassaava Karl Johan Thomsen. Aap, taaka Apollo Zeeb nuivoq. Siulleq tassa tamatuma missaani. Ainalu aamma nummer kinuivoq, Apulusiip, Uummannaminngaanneersut hold 1-it. Paarlatsigisussaavaa Jens 03 Thomassen. Tassa paarlaatilerput. Juniormiut. Uagut Karl Johan aallartissavaa. Karl Johan Thomsen. Aajukulu, paarlaaffimmi. Uwe Johansenip, Namsaq, nipiteqqippaa Karl Johan Thomsenimut. Taamaasilluni. Unammineq, kaajallattuusoq ingerlaq, aallartilluni. Siuttuupput. Ilulissat hold 1. Tullersortutut, inissisimasut aamma paarlaaffimmut aajuku pulapput. Apulusiip. Asalu, Jens 03 Thomassen. Ainalu, Nuummuakkut, aamma nuipput. Tassa Uummannarmiut 13-imik normoqarput. 43-40 Uummannarmiut. Massakkullu Jens 03 Thomassen Norsaq tigoreerlugu aallarpoq. Inissisimasut. Paarlaaffimmi paarlaattussaapput Jens Christian Davidsen, kiisalu Kunuunnguaq Davidsen. Aap, Sisimiormiut treeqqapput. Treeqqagallarput. Nuummiut hold 1-ianinngaanneersoq Pavia Lynge. Sisimiormiut paarlaatilerput. Sinni Tobiassen. Aajuku paarlaapput. Sisimiormiut. Aap. 44-30. Sisimiormiut. Aanalu paarlaaffimmut pulavoq. Pavia Lynge, Nuumminngaanneersoq, hold 1-iminngaanneersoq. Tulliulluni nittaartussaassalluni Sinni Tobiassen. Aap, aamma aana Nuummuakkut nuivoq, paarlaaffiit tungaanut ingerlaarluni Karl Olsvig. Paarlatsigisussaassallugu Aakkoq Zeeb. Ulorinngeqataasut. Aajukulu. Kaajattappik kingulleq ingerlaarfigisallugu aallarput. 1-3. Puttaqu uiarpaa. Aap. Tassa Pavia Lynge iusimassaaq. Tassa 44. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Tullersortaalluni Jens Thomassen, Uummannaq. Pingajuullutik, Sisimiut, Kunuunnguaq Davidsen. Sisamaallarlutik, Sinni Tobiassen, Nuuk hold 1, aajukulu, tallimaat ingerlaartut, akuleriinni peqataasuni, kingulliulluni ingerlaartuusussap Norsaq tiguaa. Aakkoq Zeeb, kaajattappik kingulleq ingerlaarfigisallugu. Tassa taakku peqatigiiffiit avataatigut unammisut. Aap. Ja, Aakkoq Zeeb taarpaluppaat pingajuattut aallartoq. Kaaleeraq killiffissiuilaarta. Aap. Periarfissaqaruit massakkut minutsit 46 ingerlareerput. Aap. Pissanganarsigaluttuinnarpoq. Tassa taamaappoq. Siulersortaapput Ilulissarmiut. Fritzi 21 minutsinikuuvoq, taava Uwe. Sukkaannerulaarpoq ataataminngaanniit. Kaajallannermi. Taava Apollo. Uummannarmiut. Tassa Ilulissarmiut 43-miipput, taava Uummannarmiut 43-40. Tassa aappaat inissisimagallartut ilaa. Aap. Ja. Taava pingajuattut inissikkallartut. Sisimiormiut. Tassa Kunuunnguaq Davidsen kingulliulluni aallarpoq. Uummannarmiut malillugit. Pissanganartorujussuupput taakku nikissanersut. Uummannarmiut sukataartorujuupput ilaa. Aap. Suu. Nummer 2-tut ingerlapput. Kisianni Sisimiormiut kingulliulluni aallartoq. Sukkanerit ilagisaramigit. Apeqqutaassaaq Jens 03 angusinnaaneraa Kununnguup. Angusinnaaguniuk tassa to-nngussapput. Imaluunniit etsinngornissaminnut aamma periarfissaqarput. Ja. Paarlaattut assimmi mikinermiit tassaapput Vilhelm Egede massakkut Norsami tigusereerluni Johan Sigurdsson aallarpoq. Aap, aamma aajuna Nuujoq. Aamma taanna Nuunnguaq Kunuivoq. Uluk Jensen Poulsen, Nuuk hold 3-minngaanneersoq. Nuuk hold 3-minngaanniit paarlatsigissavaa. Angajua, Mikis Uluk Jensen Poulsen. Angajuanngooq paarlattaasussaq tassaavoq Mikis Uluk Jensen Poulsen. Tassaana assimi takusinnaavarput. Qeqertannguaq Tunorleq. Aajuna siulersortigigunarpaat imaattoq. Karl Johan Thomsen. Aap. Malinnaavoq Uummannarmioq tassaasoq Jens 3. Taava aamma Jens 3 tunuaniittoqarpoq aana Qeqertannguamut tarrisimagami. Apeqqutaasorujussuuvoq qanillissaneraa. Qeqertaarannguaq taanna atsiinnarniartigu Akulleq. Avalleq, Akulleq. Aana tassa. Tunorleq. Aakkua ingerlaartut sisamat ersipput. Una Kununnguusimassaaq soorlumi Jens 03 qanillilaarsimagaa pissanganartorujussuuvoq. Aajuna Sisimiuninngaanniit peqataasoq aamma Nuunnguaq Kunuivoq, William Olsen, Sisimiut hold 2. William Olsen. Aamma Nuunnguaq Kunuivoq, Qaqortuminngaanneersoq, Markus Rasmussen, Qaqortoq hold 1-iminngaanneersoq. Nuka Inuk. Paarlatsigissavaa Inutsiaq A. Olsen. Paarlaapput. Taamaasilluta Ilulissat hold 2, kaajallappit kingullermiissallugu aallarput. Kununnguaniipput, Ilulissat hold 3, aamma kaajallappit kingullermiissallugu aallalersuut. Norsamillu tigusisuuvoq Malik Jensen, Ilulissat hold 3. Aamma aajuna William Olsen. Paarlaarpiuk iluanut appakaarpoq, taamaattumik Sisimiormiut hold 2 inersuarmiinniarissattutik ilaavarput. Paarlaapput. Tassa angutit ingerlaarfigisaat Noahsuk, Noahsimmittoq Puttaqu siulleq, kaajallariarlugu qaaqqat tungaanut, Hotel Arctic tungaanut Puttaqu kingulleq kaajallareerunikku utimut aallartussaapput. Uiareerunikku. Ja, uiareerunikku. Aap. Ja. Qaaqqaniittoq ilaa. Aap. Puttaqut. Aap. Tassa. Manna nukkiartorpoq, qiimmassaajartortut. Aajuna paarlaaffigiluani. Aamma paarlaavoq. Abel Jakobsen, Qaqortormiut hold 1-imi unammertaasoq. Ja. Qitsuisuttunni Markus Rasmussen. Taamaasilluni aamma Qaqortormiut hold 1 kingullerminneerissallutik aallarput. Aap, tassa uttaqut Nuugaarsuup saatungaaniittoq qanillissavaat siulliit. Qanillisimassavaat. Tassa iligiikkaarluni parrunneq naammassineqarniariarpat aaqqissuisunik oqaaseqartitsinissarput pilersaarutigaarput. Aallakaatitsinerput naggaserluarumallugu. Tassa siulliit veteranit taakku eqqarisakkagut Frits Johansen aamma Arne Nielsen. Angutit siulliit marluk pingasut uiarpaat. Tassanilu siulliit ingerlaartut suli ingerlaarput. Ilulissat hold 1. Inattoralugu Karl Johan Thomsen. Nummer 2-ullutik ingerlaarsimagaluit angutisimapput. Nummer 2-nngorsimallutik Sisimiormiut hold 1. Inattoralugu Kunuunnguaq Davidsen. Nummer 2-tut ingerlaarsimagaluit nummer 3-nngorsimapput. Inattoralugu Jens 03 Thomassen. Assiliipput Nuugaarsummik taanna uttaqut, una qaaqqaniikkunarami aat arsinnginnami qajartortut. Ja, una assiliivik massakkut isigisarput suut nalaaniinnerpoq. Det er Martin, vi kan ikke rigtig se nogen fra hans kamera lige nu. Una uttaqut isigisarput suut nalaaniippa? Den under Hotel Uptown. Aap, tassa qaaqqani aana uttaqut. Aappaa ersittussaagaluarpoq. Nuugaarsuup tungaanut uttaqut siulleq takusinnaanerlutigu. Taamaasilluni aana. Kangaatsiaq kingulleq, Kangaatsiaq piartussallugu piareersuinerluni. Juppa. Aap, ungasiani aajuna umiatsiaaraq. Kunuunngorpasippoq una. Siulersortaasoq. Naamik. Uani, naa, uani. Takusinnaavarput, ja, aana. Taava ungasianiit. Taamaasilluta oqaatigisinnaavarput Qaqortoq hold 2. Kangaatsiaq kingulleq, Kangaatsiaq piartussallugu aallarput. Pissanganarpoq tassa Kunuunnguaq qanoq ingerlassanersoq. Uummannarmiut angoreersimavaa. Taava Ilulissarmiut qanoq uternerminni qanoq qanillitigissaneraa pissanganarpoq. Nukiit kingulliit atorneqarunik tupaallannartumik pisoqariaannaavoq. Aap. Aana qaaqqani puttaquni tungaanut ingerlaarpoq, siulersortaagunartoq taanna aana puttaqut. Uku isiginnaartut tunuaniittoq isigissavarput. Aap, puttaqut uiarpaa maangalu saalluni. Taava tullia Kunuunnguasimaguni nuissaa Qaqortoq. Qanoq ungasitsiginera pissanganarpoq. Aana. Aana Qaqortoq tassa Kunuunnguusimassaaq taanna qanillisimavaa Ilulissarmioq. Ja, aajuna. Aap. Aap, Kununnguaq Uiaq massakkut. Suu. Yes. Aajuna. Kununnguaq assorsuaq ingerlarsorsimavoq. 4-3. Pingajuattoq aamma kaajallattoqalerpoq. 4-3. Uiarpoq. Tassa Kununnguaq, aap, Kununnguaq takuarput. Una Uummannarmioq Jens Riusimassaaq una. Tikippaluppaat. Siuttuusullu siuttuupput, Ilulissat hold 1. Inuttaralugu Karl Johan Thomsen. Kunuanilu Kununnguaq Davidsen. Pingajuattunilu Jens 03 Thomassen, Uummannaq. Tassa Kununnguaq kingullermik inissinneqarsimassooq sukataartussaagami. Suu. Ilaa. Aap. Aajukua. Pissanganaq. Droneminngaanniit assit takullattaavagut. Sinni Tobiassen takusinnaavara aamma nuillatsiaq dronikkut. Uku siulliusut umiatsiaaraq siulersortaasoq. Malillugu tassa Karl Johanniusimassaaq una umiatsiamut qaninneq. Taava tunuaniit Kununnguusimassaaq. Asseq takulaartuugutsigu taanna nunaminngaanniit assiliivik. Umiatsiaaraq siulersortaasoq massakkut tunuaniippoq. Siuttuugallartoq. Soppa. Naliliisartunut. Akilaarsinnaaguni. Soppa. Aana Paali. Tassa. Aap, aakku. Tassa aana. Parsiartikkami. Parsiaasoruna. Parsiaallutik tassa aallartittussaagamik. Maani uikkut. Ja. Iligikkaarlutik parrunnermi ileqquusarami aamma uku aallareersimasut ilartik kingulleq apuukkiartornerata nalaani parsiarlugu. Taamaammat. Naa, una ilaa uiugunarpaa, aamma una. Parsiartunukua. Aat. Suu, Uilu Fritzilu aajukua takusinnaavagut. Parsiarput. Aana qaqortumik qajalik. Tassa. Kununnguaq. Pingajuat. Naamik. Aa, naamik. Unaasimassooq atuunermua takunialaassuarput. Ilimagivara uikkut ilagisimassagaat taamaammat. Karl Johan. Karl Johan Thomsen. Aap. Taamaammat Fritzilu Uilu takusinnaavagut uani assimi. Aap, tassaana qiimmassarlugu. Skærmi kuningajaavillugu kiisa isi. Takuuna immaqa ersarinneruaa. Aamma de hvide kager, der ligner 7-3. 7-3. 7-3. Tassa Karl Johan Thomsen. Aap. Parsiartippoq. Aap, 7-3. Aap. Fritzimit Uimillu. Tikittussat unammereersimasut ilartik kingulleq apuukkiartortillugu parsiartarmassuk aajukua Uilu Fritzilu takuneqarsinnaapput. Aap, tassa. Kunuunnguaq sumiinnersoq apeqqutaavoq. Tullia ilumut pissanganaq. Tullia ilanngussinnaanerluni assiligimmi. Tuumi tullersortaasoq. Tuumortoq takulaarsinnaasuugutsigu. Tanguajuna. Aappaa, ungasilaarpoq. Suu. Ungasilaarpoq. Maannamut siuttuugallartoq. Unammeqatiminit paarsiarneqartoq takusinnaavarput. Fritz Johansen, Uwe Johansenilu paarsiarpaat ilartik Karl Johan Thomsen. Minutsit qanoq ingerlappat, Kaaleeraq? Tassa maannakkumut ingerlareerpoq 1 time 3 minutter. Aana siulersortaasut umiatsiaat. Aarit. Erfalasoq aamma aajuna Ilulissarmiut qiimmassaasut nuillattaalereerput. Pissangarratingaarami nipaattorujorujussuupput. Aap. Ilulissarmiut pissangagunarput Kunuunnguaq immaqa Kunuunnguaq qanilleqinammagu Karl Johan. Sisimiormiut aamma pissangasimassapput kisianni tassa umiatsiaaraq siulersortaasoq oqaluffiup ataatigoorpoq. Nuilivissaaq siulleq. Iliikkaarluni paarrunnermi 2023-mi. Ulluni unammiffiusuni kingullerni ingerlanneqartumi. Nuunnguakkut nuisussanngorput. Aap. Aajuku. Nuipput. Ilulissarmiut nippapput. Ataatsikkuffaat. Tassa nummer to-tut inissisimavoq suli Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuneersoq. Unammisuni siulliulluni tikisartarpoq Karl Johan Thomsen, Ilulissaninngaanneersoq. Ilulissarmi ilaata Uwe Johansenip. Kunuunnguaq Davidsen Nuunnguaq. Kunuunnguaq nuivoq. Nuivoq. Kunuunnguaq angerlarsorsimavoq. Sisimiut hold 1, Kunuunnguaq Davidsen. Taamaatillutalu oqaatigisinnaavarput pissartat angutini tikittoq. Aap, 1:05.36. Pissartanngorput, Ilulissarmiut hold 1, inuttaaliuk, Fritz Johansen, Uwe Johansen, Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Tassa ukioq manna Ilulissarmiut peqatigiiffiit Qajaq Ilulissat aaqqissuisuummat Ilulissarmiut nuannaarnissaminut pissutissaqarput, pissartanngorput Ilulissarmiut. Nuatsiaq Davidsen, Jens Christian Davidsen, kiisalu Kunuunnguaq Davidsen. Nummer 2-nngorput, apuuppoq. Aap. Aajuna. Nummer 2-nngorput Sisimiuneersut Nuatsiaq Davidsen, Jens Christian Davidsen aamma Kunuunnguaq Davidsen. Qalitsigaluit ingerlaaqatigisimasani Arne Nielsen, Akulisiit. Aap, Uummannarmiut aamma angusarissaaqaat. Nummer 3-nngoramik. Taamaasilluta oqaatigisinnaavarput. Femtenini qummut ukiulinni angutini unammisuni siulliit pingasut tikipput. Siulliupput Ilulissarmiut hold 1. Nummer 2-ullutik Sisimiormiut hold 1. Nummer 3-ullutillu Qajaq Uummannaq. Iaraannguarluttuarlutillu tikisartarput Nuummiut. Hold 1-ia inuttaralugu Sidney Tobiassen. Taassumalu ilagai Ujarneq Tobiassen, Pavia Lynge, Sidney Tobiassen. Hold 1. Aap, Sidney aamma ingerlalluarsimavoq assut tassa inuusuttuaqqani nukarlerni peqataasuusartoq. Apuuppoq Sidney Tobiassen. 1:07.55. Tassa nummer 4-nngorput. Tassa oqaatigisinnaavara nummer 4-nngorput. Nummer 1, Ujarneq Tobiassen. Pavia Lynge, Sidney Tobiassen. Kaaleeraq utaqqiisaa naatsorsuininni uku apuutereersut taagulaalerpakka, ajunngilaq? Aap. Aap. Tassa ilikkagaarluni parrunnermi pissartanngorput Ilulissaneersut Fritz Johansen, Uwe Johansen aamma Karl Johan Thomsen. Nummer 2-nngorput Sisimiuni hold 1-it Noah John Davidsen, Jens Christian Davidsen aamma Kunuunnguaq Davidsen. Ilikkagaarluni parrunnermi nummer 3-nngorput Uummannameersut Arne Nielsen, Apollo Zeeb aamma Jens 03 Thomassen. Fireeraattut inissipput Nuummi hold 1-it tassaasut Ujarneq Tobiassen, Pavia Lynge aamma Sidney Tobiassen. Aap, tassa pissanganarsivikkaluarpoq. Huu, assaa. Nummer 5-inut tikisartarpoq. Akuleriinni unammaqitaasuni. Alkot Zeeb. Ja, tassa peqatigiiffiit avataaneersut ukua Tasiusarmiut marluk. Taavalu massakkut kingulliulluni tikikkiartortoq Alkot Zeeb apuukkiartorpoq. Femmitut inissipput. Tasiusarmiunaasiit aamma ilaa tassa. Aap. Suu, Alkot peqasiullugu. Akuleriit. Alkot Zeeb apuuppoq. 1:00.59. Akuleriit. Nummer 5-iullutik kisianni taakku avataaniikkamik. Isaasalerlugu qanoq. Allat kattuffiup avataatigut peqataasut internationalimik taasaramikkit pissutigalugu nunani allaninngaanneersut aamma takkuttarnikuugamik ilaajartorlutik. Taava immikkoortarput taakku internationalimik taagorneqarlutik. Tassa imaappoq ukua etsiupput. Aap, internationalimik etsiupput. Tassa peqatigiiffiit avataatigut unammeqataasut immaqa taama taasinnaavagut. Aap. Tassa etsinngorput taakkua tassaasut Knud Mathiassen, Karl Olsvig aamma Alkot Zeeb. Tassa taakku kattuffiup avataaniittut. Kattuffiup avataani, peqatigiiffiup avataaniunngitsoq. Suu. Ajunngeqaat. Aap. Ukua Knud Mathiassen, Karl Olsvigilu Tasiusameersut peqataaginnaapput ilaa. Aap, suu. Taama oqarsinnaavugut. Aap. 2, 3. Johan Sigurdsson apuukkiartorpoq. Aap. Tassa taakku nummer 5-iupput. Ja, 5. Taava ukua kattuffiup avataatigut unammisut. Soorlu aatsaat takullugu una Johan Sigurdsson tassami unammisaqattaarpoq Nuummeersoq. Ukioq manna aatsaat peqataarpasippoq. Aap. Apuuttoq. Aap. 8, 3. Tassa Inutsiaq A. Olsen aamma 3, 3 Mikisuluk Jensen Poulsen. Aajuku nuipput. Ingerlaarput, ukioq manna pissartat aajukua. Ilulissat hold 1, Bent Johansen, Ove Johansen, Karl Johan Thomsen. Tassa makku isigisinnaavagut. Peqataasunut, peqataasimasut parsiaasut. Tassa kingulliit, kingulleq tikittussaq ingillorlugu apuuttussaq. Suli arlallit amigaataapput tikittussat. Aqqakaalerput. Qaannamik parsiaasussat. Siorna aamma taamaattoqarami. Inutsiaq A. Olsen, tanuanilu Mikkeluk Jensen Poulsen. Aap. Inutsiaq A. Olsen. Ilviarmiut Iligiivi Visa Aappaat. Tassa kingulliulluunniit tikilerpoq Inutsiaq A. Olsen. Ilulissarmiut hold 2 tikisartarput. Attaanugit. 1:14:40. Nuka Inuk Svendsen, Emil tikippoq, Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat hold 2, aamma aajuku tanuani, Nuummiut. Hold 2, Mikisiluk tikippoq. Iluttarai. Sinniit Anamik. Karl Theis. Kuluk Jensen Poulsen. Kiisalu Kuluk Jensen Poulsen. Aajukulu Sisimiormiut hold 2 tikisartorput. Iluttaraluit Hans Peter Jeremiassen, William Olsen, tikisartortoralugu Nukannguaq Enoksen. Aap, taakkua atorpaat 1:15:45. Aakkannalu aamma Ilulissarmiut. Nuunnguakkut nuinnikuuvoq. Ilulissarmiut hold 3-minut unammeqataasoq Malik Jensen. Taakkulu iluttarai Søren Biilmann, Johan Eliassen, tikisartortoralugu Malik Jensen. Ilulissarmiut hold 3. Tikisartortoraat Malik Jensen, Ilulissat. Uppoq. Qaqortormiut hold 1 timmisartorput, inuttaralugu Abel Jakobsen. Taassumalu ingerlaaqatiginikuuai Salik Rasmussen, Marco S. Rasmussen, aajuna timmisartortorujuat, ittuat, Abel Jakobsen. Taamaasillunga oqaatigisinnaavarput, Qaqortoq hold 1 apuuppoq. Aap, tassa Qaqortormiut hold 1 iligiit siulliat 1.18.30, taava Qaqortormiut iligiat aappaani parruteqataasut kingulleq, tassa kingullersaavoq. Taannalu tassa parsiarrappaat. Kaaleeraq tassa juulip ulluussaq aqqarnganniit qaannami unammersuarnerit aallartikkamik ullorparujussuarni unammisaqattaarnerit ingerlanneqarlutik massakkut naammassiliipput. Aap, tassa taamaappoq. Kingulliulluunniit tikittussaq Aron Geisler aana assimi takusinnaavarput. Soorluuna aamma Nuunnguaq ungasiunnaaraa. Parsiaasut. Aap. Tassa ileqquliunnikuugamikku unammersuartut tamangajavissuarmik qaannat pisinnaasut tamarmik avalattarlutik parsiaallutik. Aana tassa assimi takusinnaavarput Aron Geisler parsiarneqartoq. Ja. Ukioq 2023 Ilulissat unammersuarnermi ukioq manna pissartanngortorput. Ilulissat hold 1. Ingerlaqqaarluni Fritz Johansen, Uwe Johansen, Karl Johan Thomsen. Nummer 2-nngorput Sisimiormiut hold 1, inuttaralugit Nuatsiaq Davidsen, Jens Christian Davidsen, ja, Kunuunnguaq Davidsen. Nummer 3-nngorput Uummannaq hold 1, inuttaralugit Arne Nielsen, Apollo Zeeb, kiisalu Jens 03 Thomassen. Nummer 4-nngorput ukioq manna angutini Nuumminngaanniit hold 1, inuttaralugit Ujarneq Tobiassen, Pavia Lynge, Simi Tobiassen. Nummer 5-nngorput, qaffitut inissipput, akuneriinni peqataasuni Tasiusarmiut marluk, Knud Mathiassen, Karl Olsvig, Uummannaminngaanneersorlu Alfons Zeeb. Nummer 6-ittut apuupput hold 2-minngaanneersoq Nuumminngaanniit inuttaralugit Pavia Tobiassen, Vilhelm Egede, Johan Sigvardsson. Nummer 7-tut tikipput Ilulissarmiut hold 2, inuttaralugit Angaju Geisler, Nuka Inuk Svendsen, Inutsiaq A. Olsen. Nummer 8-tut tikipput Nuummiut hold 3, inuttaralugit Karl Theis, Ulrik Jensen Poulsen, kiisalu Mikisaluk J. Poulsen. Nummer 9-tut tikipput Sisimiormiut hold 2, Hans Peter Jeremiassen, William Poulsen, kiisalu Nukannguaq Enoksen. Nummer 10-tut tikinnikuupput Ilulissarmiut hold 3-mini inuttaralugit Søren Biilmann, John Eliasen, Malik Jensen. Nummer 11 tikinnikuupput. Qaqortoq. Qaqortoq hold 1, inattaraluit Talik Rasmussen, Marco S. Rasmussen, kiisalu Abel Jakobsen. Massakkullu Qaqortormiut. Hold 2-ini kiisalu ukioq manna AU 2023 kingulliullutik tikisartartuupput Qaqortormiut hold 2-ini. Inattaraluit Omar Jakobsen, Nikolaj G. Jakobsen, tikisartartoralugulu Aaron Geisler, Qaqortoq. Kaaleeraq tassuuna killittoqaraangat qiiammeqattaarlugu isigisaq qanoq taassanerpara. Unammersuaqataasimasut parsiarlugu tikisartoqatigaat. Aap. Tassa takusinnaavagut unammeqataasut. Tamangajalluinnarmik parsiaasut. Aammalu YouTube-ikkut assilineqarpoq. Droneminngaanniit qajarpassuit ingerlaartut. Ullut arfineq-pingasut katillugit unammisoqarnikuulluni QU 2023 ulloq kingulleq unammiffiusoq naammassiliippoq. 1 time 24 45. 1 time 24 45. Aa, 44. Paatitik qullarpaat. Oqaatigisinnaavara QU 2023 unammisut. Tamakkerput. Peqataasimasut tamassi qujanarujussuaq. Peqataaffiunngitsumik tamattalu. Peqqilluta ajorata. Unammersuarneq naammassivarput. Jakob Peter Enoksen. Qujassuteqarpoq. Soorunami isigisat taama pikkunartigisussuugunanngitsuunngilaq, aamma uanga taama misigivunga pikkunangaarmat. Ullut arfineq-pingasut unammiuaarnerit ingerlanneqareerlutik. Akunnerpassuit uku unammisut malinnaareerlutik. Ataatsikkut parsiaarratereerlutik ukua isigisat imminut nammineq oqaluttuarput. Taamaappoq. Kinngusaqattaaleqaat aasiit. Tuileqaratik. Aap. Uku assit nammineq oqaluttuarput. Nuannapput. Aap. Tassa qajartortarniaraanni imaq ersigisariaqanngilaq. Kaaleeraq QU 2023 naammassineqarpoq. Aap. Misigissutsisuuppat? Tassa soorlu Jakob Peter oqareersoq. Perlagisoqarani naammassimmat nuanneqaaq. Suu. Aap. Jakob Peter Enoksenip qaaqquai unammersuarnermi pisortaq Pelle Thomsen aamma Qaannat Kattuffianni siulittaasoq Johanne P. Tobiassen. Ukua naliliisartut saatsinniittut eqqaannut. Naliliisartuarfimminngaanniit. Naliliisartut. Aaqqissuisut. Qaannat Kattuffiat. Minnerunngitsumik umiatsiaararsortut. Aqqutissiuisut. Tamassinnut qujanarujussuaq. Kajumissatsimik sulineq ikioqatigiikkaanni taama kusanartigisumik naammassisoqartarpoq. Imaassinnaavoq kalerriunneqartoq aappaagu sumi unammersuartoqassanersoq. Pissanganarpoq. Siulittaasup ilimanarpoq tusarliutissagaa. Hallo. Qajartortartut. QU 2023 naammassivoq. Qujanarujussuaq tamassinnut. Aamma qajaq Ilulissat. Aaqqissuigassi ikittunnguugaluarlusi qujanarujussuaq tamanut. Pilluaritsi. Kajumissutsimik ikiuussimasut minnerunngitsumik isumannaallisaanermut annerpaamik pingaarnerpaajusutut inissisimasut taavalu naammassinnissinnaanitsinnut peqqutaanerpaat umiatsiaararsortut uummami pisumi tamassi qujanarujussuaq. Pilluaritsilu naammassisami kusanartumik. Qajartortartut, ujaminnattut, ujaminnanngitsullu. Tamassi ajugaavusi, tamassi apuukkassi. Kiagut qajartortartuutai. Uanga aamma Qajaq Ilulissaninngaanniit tamassinnut, qajartortartunut, umiatsiaararsortunut, ikiuuttunut, tamassinnut qujavunga. Ilisseqanngippat massakkut naammassisimanavianngikkaluarparput. Minnerunngitsumik Pia Svendsen ilungersoqatigalugu una unammersuarnissaq piviusunngortinnikuuarput. Ee! Ajunngilagut. Tamassinnut qujanarujussuaq. Minnerunngitsumik aamma qujaffigisassagut annertuumik naliliisartut, naliliisartunut allattaasut, pappiliarsornikkut, ikiuuttut, minnerunngitsumillu kommuni aamma tapersersuisimasoq, tapersersuineranik qujanaq. Misilittagalli misilittakkaminnik apuussisut. Tulliani pitsaanerusumik qanoq iliorsinnaanerluta. Kiagut qajartortartuutai. Qaanniortartut, qaanniornermi ilitsersuisartut, saaqqusiortartut, aamma ilissi uummami pisumik qujanaq. Peqatigiiffilerusullu. Neriuppunga peqatigiiffiit amerliartuinnarumaarluta. Siulitta nappatigisaat inuuinnarsinnaanerminnut tunngaviliisuat. Timersuutitut atoraluarlugu. Kisianni suli aamma inuuniutitut atorneqartoq. Nuannaralugu ingerlattuassavarput. Qujanarujorujussuaq. Sisamanut medalje isisitsissaagut. Qanormi aamma Nuunuut kisimi? Qaannat Kattuffianni siulittaasoq. Quttaserpoq. Ikki, ikki. Tassa aatsaannguaq oqaaseqarput Qaannat Kattuffianni siulittaasoq, taavalu aamma maani Ilulissani Qaannat unammersuarneranni aaqqissuussamik pisortaq Pella Thomsen.